Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, iti panaglibas da Diana, Celia, ken Doña Dolores. Kilat akim mapso tinaud-udi, ket dinan kabailan ti magna. Iti saan unay nga adayo, kumamkamat dagiti buyot ni Lindon. Kasta unay adandanag ni Celia, gaputa si degan kadakwada dagiti lalaki. Nakuna ni Diana nga umunan nga aglibas ni Celia, ket baybayan na langan ida. Nagtungpal adagos ni Celia, ket naglibasan. Iti day tagundaway, kastaunay ti pungtot ni Lindon, gapu iti panaglibas da Diana. Iso nga impupok na ida iti maysa siled. Binili na pay ni Brando, asapulan da ni Celia. Nagtignay adagos da Brando. Kabayatan na. Iti pakanan na pagpapaayan ni Alona. Nagkid daw ni Celia iti danom nga inuman na. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Mauawak, ikandak iti danom. Ha? Miss, ikandak iti danom nga inumag. Pang-asim. Sige manang, mabit lang ha. Matumpo ti babae. Tulungan tayo ti babae kakabsat. Sige, tulungan tayo ti babay. Ala, maulang na yan. Iso natalimo daw. Tulungan ta ka mang ipatugaw iti babae kakabsat. Paypayan nyo. Manang, kumusta tirik nam? Mayatan, miss. Agyaman na kiti tulong mo. Naulawak, gapo iti nakaro abisin. Sa dino ka di tinagkapwam. Ngamin, langam tinabambannog, manang. Adayo tinagapwak. Nagnagnaak. Iso ang nabisinanak iti kastaunay. Anya? Apay ang nagnagna ka? Ako. Ni, apay ngagsangit ka matan, manang. Gapo ka dagiti amok. Pinanawang ita. Diyak amuno niya tinapasamak ka dakwada. Ha? Apay dagiti amo, manang. Ay, unggayam, siyak ni Alona. Sika, anyat nagan mo. Celia tinagan ko. Alona. Manang Celia, anya tinapasama ka dagiti ibagbagam nga amom. At ito ka salaysayan. Kasta ka di? Kat sa dino nga ron itan ti papanamanang. Awan ti umiso a papanak, Alona. Adayo pa'y dito iti probinsya mi. Anya? Awan ti amo kapag kamangan. No makita dakdag iti mangkamkamat kanyak, sigurado apatayon dak. Anya? Patayon da ka ko na, manang? Wen, dakas at tao ti mangkamkamat kanyak. No makita dak dito'y, sigurado apatayon dakon. Diyos ko. Tsaka mo no sa dino itan ti papanakan pagkamangak. Tibag ko. Ayan tibag ko. Awan ti rumba nga pagdanagam itibag mo, manang. Ingkabil ko laang ita ititugaw. Napukaw mo nga mintipuot mo itay. Iso asyak laang dinang idulin. Agyamanak. Napatagtilinaon day jay abag, Alona. Ha? Bag ti amo ka babae day jay. Iso asaan arumbang amapukaw. Kasano nga rodan? Amang ano dumtengan ti mangsukon kanyak diti pakanan, manang. Saan mat amabalin nga ibati kalatan ditoy? Nalpas nga minan ti trabahok. Nagsira pa yan ti pakanan. Makaamu akon, Alona. Agyaman aklaangan iti tulong mo. Nadakamat mo itay nga adamang kamkamat kan ka. Kan agpaggat ti biyag mo. Uwan, Alona. Diyos ko, kaasimat tayo ti ababae. Anya nga tano ikuyog ko laangan nga agawid. Wen, kastalaangan. Ala, panawan na kun dito ay. Pasensya ka nun asinga ka. Manang Celia, saan na mabalin nga ibati ka dito nga agmay-maysa. Ikuyog ka laangan nga agawid iti balay.
Anya, sigurado ka, Alona? Wen manang. No saan ko ang mauray ni Gardo amang sukon kanya kita. Magmagnatan nga agawid. Alona, Mabitla ang manang Celia. Alaak jay bag mo iti nang ikabilak at ukaw. No saan ta ang mauray nga aging ga iti madamdaman ni Gardo. Magmagnatan nga agawid. Brando, dandanin may busti gasolina to'y kotse. Ngam saan tayo pala nasarakan ni Celia? Ayan tayo. Wen nga rod. Anya, teramidan tayo ita, Brando. Diyan ka mo, kakadwa. Agpanunot ka na, ano niya teramidan tayo, Brando? Malaman, ngam saan tayo pa anangal daw? Oray siya. Sino ko? Mabisinak mata. Dandanin sumip nga. Gamsan tayo pa anangan iti pangal daw. Anya nga tano pakanan mo ti sapulan tayo ita, Brando. Talaga mabisin kami. Ala, mangkita kayo niti mabalin tayo panganan. Promotor! Iparpartak mo pa itag maniho. Sa dino itantayan nyo, Brando? Agin na kami pa iti may sa pakanan, boss. Nabisin kami. Kumusta ti panang sapulyo kini Celia? Negative, boss. Sinawar min ti amin na sulit ti ili. Napahay kami lang. Aniya? Uwan, boss. Isa nga, pasensyakan. Inaramid min ti amin na kabalan mi. Ala, agsubli kayon dito mansion. Kartingan nyo. Bye! Oh, sa dino nga tanti ayan day Celia. Hindi nalangan gandaten ti agipulong kadagiti pulis. Tano aramidan na dayta. Patayak ni Doña Dolores. Kalpasan dayta nga aramidak. Ipaknikon ni Diana iti adayo a lugar. Baknangak. Maramid ko amin na kayat ko. Huwan ngagpaiso. Apay nga italaang anapanunot ko na ito eh. Wen, kasaritak tininong ko a general. Pagandarak ti kwartak. Tapno sa anak ama isagmak. Nukas pangarigan taagi pulong ni Celia kadagiti pan nakabagi tilinteng. Mayat daytoy anapanunot ko. Boss, nakagtang kami. Pasensya talaga. Saan min anasarakan pa yung Silya? Brando, rumwarta itamat lang. Sa dino, boss. Mapanta iti balay ti ninong ko a general. Anya? Ni ka di General Barbosa? Ti dakamatam, boss? Wen, iso ngagpaiso. Ti general agayam ni papa. Boss, anya teramiden tayo ti balay na. Nabayag ajak nakita ni General Barbosa. Napatag ti pagsaritaan mi. Patsak a matulungan nakday jay. Gaputadakkal ti utang na anaimbag anakam iti amak. No saan agapu kini papa? Saan a nagbalin a general? Iso adinak mabalin a paayan iti kayat ko a mapasamak. Boss, nasiglat day a general. Aging ga kadi ita, kit aktibo pa ilang ti serbisyo, boss? Saanen, Brando? Nabiit pa nagretiro. Ngam addalat ta koneksyon na kadagiti nangangato nga opisyal. Kasta ka di, boss? Wen. Sakbay arumwarta. Inakpay kasarita dadayana iti seled anakay pupukan da. Diana, bakat Dolores, nawaya kayon arumwar dito seled anang ipupukak kada kayo. Lindon. Agpakpakaa si Aklindon. Saan nyo apagaramidan iti dakas ni Manang Celia? Diana, awan ti dakas anapasamak kini Celia. Impasapol ko kada Brando, ngam na pa ay dalaing. Nagasat pailaang ni Celia, gaputa saan daan nasarakan. Anya ti kayat mo, asawan?
Talaga nga imbilin kon kada Brando. Ano makita da ni Celia? Patayan da at dagos. Talaga nga awanan ka itibain. Ops. Di na kon pagsawa ni ti kasta. Gaputa saan anapasamak ti kayat ko nga ipapatay dayjay a Celia. Linton, isardeng unday to'y ngar-aramidam kada kami. Waya-wayaan na kamin. Naladawon ti amin, bakit Dolores? Jakon aramidan dayta. Anya, Lindon, Ket iti kanito nga agipulong ni Celia kadagiti pan nakabagiti linteg. Patayak ti inam, Diana. anya, Iso adi na langin gandaten ti agipulong kadagiti pan nakabagiti linteg. Gaputa maamwak matlaeng dayta. Babaan kadagiti connection ko. Diyos ko. Nalibag ang mapasamak ti kayat yu away-awayaan kayo. Gaputa nakalibas ang timay sa akadwayo. Agan anadak laeng Diana. Ala. Awanan dagiti mang bambantay kada kayo iti daytoy excellent. Marami yu amin na kayat yu dito'y uneg ti mansyon. Mangan ken agdakiwas kayo anawaya dito'y. Akas iti sigod. Ngem, saan yun agandaten ti aglibas pay? Taamuyon ti mapasamak kada kayo no aramidan nyo dayta. Celia Gayam tinagan mo. Wen, tata. Ignas tinagan ko, Celia. Siya ti ama ni Alona. Wen, tata. Nadakamatan kanyak dayta ni Alona. Agyaman nakiti panang pasangbayo kanyak dito'y balayo. Saan mi abalay daytoy, Celia? Balay tinasingad agayim ko. Agun gayam, nadakamat mutten kanyak ni Alona. Noon niya tinapasamakan ka. Wen, tata Ignas. Naunag ti ka ipapananti panagsinaay mo, Celia. Madlaw nga adda nadagsen nga nakaimpan iti barokong mo. Tata. Nakuna ni Alona nga adda mangkamkamat kan ka. Kan panggapda ka apatayon. Wen, tata Ignas. Dagiti awan ang puso at tao. Anya, Demonyo da, tata Ignas. asino dagita atat tao, Celia? Kwa, tata. Celia. Mabalin ka di nga ibagam kanyak. Tiki na siya sino dagiti tattao amang kamkamat kan ka. Ama ano agpagadak no ibagak tiki na siya sino da. Anya, Diyos po, mariribu kanak no anya ti rumbang nga aramidak ita. Amang ano adanda ka sa napasamak kadagiti amok. Celia. Agtalag ka kanyak. Awan ti asino man apang ibagaak. Iti kinasya sino dagiti agpangpanggap iti biyag mo. Tata, Ala, saan ka apilitan? Amang ibaga kanyak, no asino man dayjay a tao. Kinapatag, adayo kan iti paggad. Mabalin ka nga agnad dito'y pagdagdagusan mi. Celia. Tatang, maluman ngam saan pa ilaan nagawid ni Gardo. Patsik nga agawid ng dayjay. At dala siguro napatag anapanan na. Kunak no umay naksukunan iti ijapakanan. Ngamjak matan na uray. Kasta ka de. Wen tatang, kunak no masang putak dito'y balay. Ngam saan matgayam. Itay nalpas kami ang nagsarita. Nagpakada nga dabiit papanan na. Ay, wang gayam tatang. Nipay laman ng selya ti mga ramat iti silid ko. Ha? Dito'y pay lasalas ti pagturugak. Nasaysaya at no iti silid ko ti pagturugan na. Tapno makaina na. Sige. Sikati makaam mo, anak ko.
Agtalinaod ang pailang dito sa sentro. Sigun ka ni Tatay Ignas. Iti da ito ang lugar ti masansan a pagistambayan idi dagiti buyot ti leader ti sindikato. Nagpalin nakabusol na. Nagdamdamag akmatan ka dagiti tattao dito'y ada ito'y ang lugar ti imbaga kanyak ni Tatay Ignas. Agpaliwak. Nalabit ano bigaten ti panagsublik iti dagos da Tatay Ignas. Asino ti ururayam, Alona? Ni Gardo manang Celia. Kuna nga ni tata nga ada napatag-anapanan na. Nadakamat mon kanyak tinagan ni Gardo. Asawam ka di, Alona? Kaayan ayat ko ni Gardo manang Celia. Kasta ka di. Wen manang. Madanaganak lang amin. Gaputasan pa asim mangpat. Isu ko matimang sukon kanyak itay di pakanan a pagpapaayak. Ngam saan tan ana uray. Gaputa dagayam na patag-anapanan na. Ape ang nagsanaay ka itinaunag manang Celia. Ha? Ako din aklatan ikaskaso, Alona. Adalasim ka ni isip ko. Tinasayaat, aginanakan. Tani, agsipngatan. Urayak labiit ni Gardo diti salas. Patsak nga agawid ang daychay. Boss, apay ang nagulimag dito'y balay ni Ninong mo a general. Brando, kung nati gwardya iti gate, urayan tabiitin dito'y salas ni Ninong. Amano dalangar aramiden na. Boss, nabayag a panawin ajak nakita ni General Barbosa. Iso magagaran ako na makakita ken kuana ita, boss. Uray siya, Brando. Nalagip ko lang amin. Iso nga data ita dito'y balay na. Patcheck at akal te maitulong na kanyak. Boss, nasingad nga agayam da papam ken ni General Barbosa. Kasla agkabsatan ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa, boss. Husto ka, Brando. Idiadapay lang dito'y pagilyan ni Papa. Kanayon dang agkuyog. Nasiglat ken nasirib ni Ninong. Boss, apay akastoy tiriknak. Ay, kasla madandanagan ak asumango ken ni General. Anya ko matipagdanagam. Kabisado kong ti ugali ni General. Ang mga no adda maisawang ko, at di na magustuhan. Kabilan na, boss. Basta tanangam lang ti makisarita ken kuana. Lindon. Asino ni General Barbosa. Anya ti akem na iti daytoy apakasaritaan. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.